Impanuka irashobora kugushikira bukwi na bukwi, bigahindura intumbero y'imibereho yawe ya misi yose. Ariko hamwe n'ishirahamwe ry'ubwishingizi Inkinzo, nureme, uri mu biganza vyiza. Iyo isanganya rishitse, ico twihutira ni kubatunganiriza, tukabakingira hamwe n'abanyu. Umaze gutekana, hamagara vyihuse igisata kijejwe kubatunganiriza. Abahanuzi bacu barakora amasaha 24/24, imisi 7/7. Hari umuhinga azoca atebuka gushika ku kibanza mwagiriyemwo isanganya, akihweza ivyononekaye. Duhiriwe duhishije, abahinga bacu ni benshi, bigatuma ico gikorwa kirangurwa mu mwanya muto. Urukurikirane rw'ibikorwa vyo gutanga indishi y'akababaro rutunganijwe neza, ruranyaruka, mu mwanya muto ikabashikira kw'ikonti yanyu yo mw'ibanki. Kingira inzu yanyu n'ivyanyu hamwe n'ubwishingizi bukinga impanuka z'umuriro. Kingira ibidandazwa vyanyu biri mu rugendo kumwe n'ubwishingizi bukingira impanuka zitandukanye z'ibidandazwa vyanyu. Nimwiteho amagara yanyu n'ay'abanyu kumwe n'ubwishingizi bwerekeye amagara y'abantu. Namwe mashirahamwe, Inkinzo irafise ubwishingizi bubakingira mu gihe mushikiwe n'impanuka zitandukanye hagati yanyu n'ababashorera canke abafatanyabikorwa banyu. Nimwigumire mu mutekano ntangere hamwe n'ubwishingizi bukinga impanuka zose z'umuduga wanyu. Kumwe n'ubwishingizi bwacu murashobora kurema. Mugize isanganya, turahari ku bwanyu ngo tubafashe mu mwanya muto kandi tukabikora neza. Mukeneye ico mubaza, murashobora guca kuri w.inkinzo.com canke mukaduhamagara kuri 22 28 92 0 0. Munavyifuza, murashobora gushika ku biro vyacu biri kuri Boulevard de l'Uprona, inimero 91. Kumwe na Assurance Inkinzo, ejo ni heza.